Саумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Кулынан һәр эш килгән ир-егет турында һүз барганда, егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип әйтәләр. Ошондай ук хәләткә эйә гүзәл зат турында һүз сыка, кар өстендә кадан кайната диләр. Әйтерһең, был һүзләр ошо матур бинала Өфө калаһы Мәдәният һарайында шөгыльләнгән еш кына сыгыштар яһаган хоклангыч ижади коллективтың итәкчесенә карата әйтелгән. Бөтә дөньяга билдәле дип әйтсәк тә артыры булмас, Мирас Ер һәм бию фольклор ансамбленең художество итәкчесе, Башкортстанның атказанган сәнгать эшмәкәре Нәфирә Дәлбетдин кызы Ихсанова турында һүз бара. Юткерде, күпме әйтергә була, юткерде. Ул саяла, тәвәккәл дә һәм дә көчле рухлы ла. Ошо уның сифаттары әкренләп беҙгә лә күрсәт дип уйлайым. Ул етәксе генә түгел, ул беҙгә әсәй күк, беҙҙең өсөн беҙҙе хәстәрләй. Нәфирә Нәжметдинова ҡыҙын мин 2000 йылдан бирле беләм. Ул ваҡытта мин хор капеллаһында эшләйнем. Ул килгәс тә беҙҙең хор капеллаһы йәнләнеп киткәндәй булды. Ул килгәс тә беҙ Сибир яҡтарына барып ҡайттык, Әләбиев конкурсында булдык, Эстония яҡтарына барып бер нисә концерттар биреп ҡайттык. 2007 йылда беҙҙең Мирас йыр һәм бию ансамбле барлыҡҡа килгәс бит инде, уны эшкә саҡырҙылар да, ул беҙҙе бер 7-8 кешене алып китте. Ул беҙҙең менән бергә йырлай ҙа, ул бейеп тә ебәрә, ул күңелдәрҙе лә күтәрә белә. Беҙҙең өсөн ул әсәй кеүек. Второй поклон хор головой не сделали. Ну как это? Привычка должна оставаться, ребята. Все, всем спасибо большое. Хор в хоровой класс. Ул бик яхшы кеше, бик яхшы апа итеп беләбез инде без аны. Үҙебеҙсә ауыл сарак әйтте, ниһәк апа итеп тә өндәшеп ҡуябыҙ. Нафира Назмутдиновна имеет к каждому человеку свой подход. И к балетам, к танцовщикам, и к вокалистам. И эти ребята просто доверяют этому человеку иногда даже свои самые сокровенные тайны. И Нафира Назмутдиновна может и успокоить, и приласкать, и в то же время достаточно серьезно может наругать за что-то. Требовательный человек, да. Все больше тяните, это будет интереснее гораздо. Пожалуйста, еще разочек все-таки. Если бы еще выговаривали все, я зара еле, почему не связываете? Нафира моя первая ученица по Институту искусств. С тех пор наши человеческие и творческие пути, в общем-то, были неразрывны. Был небольшой период, когда она занималась семьей, рожала детей, растила их. Потом мы вновь как-то соединились. И вот до сегодняшнего дня, так сказать, мы вместе. Работая в училище искусств, она воспитывала для меня своих студентов. Ученики ее всегда отличались очень хорошей техникой. Кстати, надо сказать, училась она у Зайтуны Хатыповны, тоже очень хорошего практика. Я считаю, что вот наш великий учитель Михаил Петрович Фоменков, она тоже у него училась. А Нафира, получается, уже внучкой, дал нам очень хорошую хормейстерскую такую закалку. Нафира – это Нафира. Больше нет такого. Единственное могу сказать, что она только нервы
кое-какие у меня выбрала в себя. И теперь уже не жалею, что они строятся, отдаются людям, и мне тоже достается. Сейчас я хочу маленький свой подарок преподнести на фире, снимая с себя. Потому как Мирасу, руководившему человеку, кроме такого вот национального подарка, я не нашла ничего лучше. Работа в капелле – это вам не просто так руководить капеллой. Я поняла, что она может и в классической музыке замечательно разбираться, и в народных песнях. А уж когда мы с ней 10 лет назад стали служить Мирасу, то я поняла, что она замечательный фольклорист. Тоғышым Мишке районы Қайғастамақ ауылынан, Бабиштар тұқымынан, Қаңлы руынан келебеді енді ол. Атайымдың есімі Нәжметтен Бабишев, әсәйімдікі Нәфиса Бабишева. Ең бірінші қасан білдегі тойдығы өдегердің бүйік нәсілден екеніңізді? Біз біле тұрғайна енді оны Пәсақат апа, Шайғызада Бабиштың хеңілігі, әбір туған хеңілігі, инейімдің әхиретіге. Бізге қойт, хан, ит, біз бәлекей. Біз оны бек көңілге қалмағаны бұл енді. Хелешелер, илашалар біргелешіп. Бабишевтар тәуді қадырғы Кушнаренко районына қараған Тартыш ауылында көнеткендер. Тартыш ауылы Қаңлы олосы башқұрттарының асаба ер белемәйінің Дуанай олосына қазна тарафынан кесіп берілген өлісінде орынлашқан болған. 1832 елда сыққан ер турасында батша законы негізінде асаба башқұрттардың һәр ир затына 40 десятина, мешәрдәргә хәрби катламда тору сәбәпле 30, типтердәргә һәм татарларга 15 десятина ер бүлү каралган. Тартыш авылының ере төрле милләт халкына йетмәгән. Шуның өчен Бабишевтар асаба буларак үз ирдәренең икенче өлешенә Қаңлы олосының Кыйык төбәһенә күсеп, яңа авыл нигезләү өчен гаризнама язгандар һәм рөхсәт алгандар. Бабишевтар 1952 елда күченә башлаган һәм 4 елдан Кыйгады Тамак дип аталган авылның яшәп ятуын хөкүмәт рәсми рәвештә таныган дип яза мәшһүр башкорт тарихчысы Әнвәр Әсфәндияров. Кыйгады Тамакта Шәйхзада Бабиштың атаһы Мөхәммәд Закир Бабишев күпмелер гомерен яшәгән, авыл зияратында ерләнгән. Каберенең ташына Бабишев дип язылган. 1816 елгы документка караганда, мына Бабишевтардың шәҗәрәһенең иң башында торучы Мөхтәр Бабишевте документ Бабишев димәгән, а Бабишев дип үз тапкыр әйткән. Был документ, әйттем, 1816 елга карай. Был Өфе Үзәк дәүләт архивында һаклана. Корай кайга дигән данлыклы шигырында мәшһүр Бабиш язган бит инде Хәзгырт Курай үткән кайгыларды, Өздүрт Курай йөрәккәй кылдарын, Хизберт Курай кайнар тойгыларды, Хизберт һөйләп башкорт моңдарын. Уның 4 туган агаһы Садриддин Курайсы булган, слаймы, Нәфира. Мына ошо йорт Садриддин Алатайдың йорты бит. Төп йорты бүген кызганычка каршы бул йортта беркимдә яшәмәй. Мөгаен һезнең нәселдә төптәрәктә Курайсы Бабишевтар булган.
Курайшылар бик күп булган, ләкин мин һуңгы бабай, менә Садретдин бабайда гына хәтерләйм үзем. Калгандарын үземнең олатаемда хәтерләйм. Әйе, Садретдин Алатайга кушылып, һезнең картатайыгыз Имаметдин да корайдан уйнаган бит инде. Ул ише килеп өйрәнеп йөргән әле яшь сагында бабайга. Шейхзада Бабичтың дусларының береһе Төхфәт Шинәкәйдең истәлегенән. Бабич мандолинала гадәттән тыш оста уйный иде. Ул бигрәк тә ирәндек, каз канаты, байык, Зарифа, ете кыз, ком бураны көйләрен яратып уйный торгайны. Кыйгады Тамак авылында Нәҗметдин һәм Нәфисә Бабисовтарның өендә уларның кызы Әминә, Нәфирә һәм улы Нәгыйм менән әңгәмә корабыз. Шәйхзада Бабишка ни рәвешле туганлыгыгызны үзе әйтегез әле менә. Бик якын туган менә. Менә Ишбулданың улдары Ризван, Менә Ишбулда. Гылваны бит. Ризван белән Гылван бер тугандар. Уларның улдары менә китә Мәрхәмәтдин белән Мөхәммәд Закир. Ике тугандар. Ике тугандар. Ша минең олатай белән Шәйхзада менә 3 туган. Имаметдин менән Шәйхзада 3 туган. Имаметдин белән Шәйхзада 3 туган. Атайыгыз менән инәегез һезнең икеһе лә төптән Бабисовтар шулай бит. Әйе. Атайыгыз һезнең Мөхтәр Бабистың улы Ишбулданан. Ишбулданан. Инәегез Мөхтәр Бабистың улы Гайнулланан. Гайнулланан. Атай инәй турагында нинди хатирәләр? Иң йылы хатирәләр. Бик тә шат кешеләре, яшьтән кушылышканнар, мәхәббәтле яшәнеләр, 56 ел бергә яшәп, менә зиратта да бергәләшеп яталар. Өйдә һәр вакыт уен көлке булды. Гармон тавышы, йыр тавышы, күңелле үстек, Аллага шөкер. Нәгыйм кустыгыз музыкант юлын хайлаган бит, не бит? Һез шунда ук музыкант һөнәренә нишәп антырманыгыз? Минең апалар барда медсестра, медик бит инде. Минең дә улар юлыннан китәһем килде бит инде. Беренче һөнәрем менә медобразование бит инде. Шуңа күрә барыбер ошо культура юлынан китеп булмай бит ул. Или йырлайың, или бейең. Шуннан мине Нәфирә һиңәнәгы минең новатор клубында йырлап йөргәндә, мин менә новатор Өфөлә Новоалександровкада больницала эшләгән апа менән. Шунда новатор клубы бар инде. Мин шунда йырларга йөренем бергә. Шунда миңа Валентина Васильевна дигән апай әйтә торган инде безнең җитәкче. Нәфирә, тебе надо учиться, ты же все знаешь дип. Тегеләр ятлагансы, 3-4 тавышта. Мин уже ятлаганым, тегеләр мен йырлап ултырам. Ой, тебе надо учиться дип ул мине көчләп дигәндәй алып барды. Менә училищега. Шуннан алдылар 5 куллап. Сольный биюләре дә бар. Бар. Инде милләттә генә. Авылда бей башланыгызмы? Бәләкәй чактан. Минең менә хәтерләйм, олы апам мәрхүм инде. Ботинка алып кайткайны, кара. Ялыбый. Бәләкәч кенә. Шуны киеп көзгө алдында бейгәнемне хәтерләйм, хәтта 3 яшь. Йырлай башлауыгыз ничек булды? Гомер буе инде. Бәллүдән, туганнан ине йырлай бит. Әмин апай, өлкәнрәк кеше буларак, бәлки кызы хәлләрне хәтерләйһегездер. Мана иң шәбен һөйләйм хәзер. Коклыш менән сирләгәнем. Шуннан юткереп инде, маңкалап, нитеп, шуннан мин иней куәдер киткән инде. Сепаратор. Шуннан мин үлгәнем. Мине өстәлгә һузып алгандар, юткерә инде. Шуннан менә олы агаем Нижегород бистәһендә яшәй бит инде. Карап торганда, был бит тын ала алмай. Туктале, моның танауын өреп карайым дип, танауы өреп ебәргән. Шуңа мин терелеп киткәнмен. Булар сыгып йөргәндәр уже, инәй, Нәфирә үлде, кайтыгыз дип инде шуннан. Агаем шулай уйлап тормаган, шалт танауга өргәндә мине әйтә. Һин миңа жизнью обязана дип йөрил. Буга менә зур рәхмәтлемен. Үзе художник, үзе охотник, үзе рыбак, шундай. Өлкән бай гармунда уйный торган. Безә гомумән бетәбез гармунда уйный. Һигез бала бит инде. Һигез генә.
Инеге атайым һәр вакыт матурым дип кенә дәште. Ине атайга батырым дип. Атаһы титәгән. Фатих Хайрулла улы Ихсанов атайгызның кияү генә түгел, мөгаен якын дусала булганнар инде. Атайымдың Талиянда уйнаганын ярата торган Фатих. Шуннан Кустамдың уйнаганын үлеп тыңлай торган иде. Ул тыңларга ярата ине. Фатих агайның балалары һеҙҙе ине дип. Ине диләр. Беренче иптәше үлгәч, Айгөл менән Фәрхат ятим кала бит инде. Шулай 9 ел өйләнмәй яшәй бит инде. Шуннан мин баргас, миңа Оҙаҡ торманыҡ. Әйтә башланылар шулай ине тип инде. Яраткандарҙыр инде. Айгөл мәктәптә, Талбазыда уҡыта, лицейҙа. Фәрхәт рәссам бит инде. Сәхнәләр биҙәп йөрөй. Хәҙер экрандар менән бик зур эш алып бара. Айһылыу оперный театрҙа режиссер. Улым Таһир Төпсөк Фәрхәт ағаһына булыша. Сәхнәне биҙәү менән шөғөлләнәләр. Экран менән, ут менән уларҙың эшләре ауыр, аппаратуралары ауыр. Но адакы не хожимтәһе матур. Всего, чего достиг, я вот обязан своим родителям, своему отцу и своей маме, которая нас взяла под свою опеку, под свое крыло, под свою защиту, вырастила нас и помогла вот найти свой жизненный путь, свое место в этом жизненном пути. Она была для нас, она и является для нас до сих пор ярким примером, как надо жить, как надо, вот именно ее отношение к работе, прежде всего, как это должно быть, как нужно относиться к своему делу, ее требовательность и в то же время человечность. Она глава семьи у нас, то есть это самый главный человек, который лидер и тот, кто нас ведет по жизни с самого детства. Она всегда говорила мне и всем, то, что Балакаем, у тебя должна быть цель. Это ее главные слова. Минең дустарым уны нык ярата. Барыһы ла ай Нафира апай дип киләләр кунакка. Ул уларҙы үҙ балалары һымаҡ күрә. Бөтә кешеләрҙе ул үҙ балалары һымаҡ күрә. Менә шулай эшләһә лә, уҡытһа ла, вис кешеләр уға балалары һымаҡ. Все смотрим. Вот голова. Взяли пальчиками, вот так подняли платок, и будет как голова ребенка. Вот издали совершенно как голова смотрится ребенка. Вот видите, под платочек возьмите руку, чтобы пальчики ваши не торчали. Вот именно. Вот баюшки поехали и баюшки, баю. Ласково смотрит на ребенка. Баюшки, баю. А теперь солдат. Защищай же Русь родную, храбрый воин. Мы тоже. За детишек не печалься, будь спокоен. Наш ансамбль «Милый мой хоровод» создался на базе производственного объединения «Прогресс» в 1978 году. Нафира Назмудиновна Иксанова, наш бессменный руководитель, организовала наш замечательный ансамбль. Она предложила сразу песню «Милый мой хоровод». Разучивали первую песню с движениями, ходили, выходили хороводом. А потом, после занятий, а как назовем ансамбль? А давайте назовем первые строчки песни «Милый мой хоровод». Мин улар белән нимә генә эшләмәнем. Менә Советский площадьта элек елка тора торгайны. Без шунда байрам эшләй торгайнык. Үзебез костюмдар тегеп, үзебез бөтә сценарийлар язып, менә бөтә ниде эште үзебез ошо хоровод үзе эшләй торгайны. 1000 кеше була торгайны шунда. Сакына дөресләй. Сценарий һеҙҙеке? Әйе. Костюмдарны һеҙ тегәһегеҙ? Мин тегәм. Хатта сәстәрен һеҙ алаһығыҙ. Мин ала торгайным сәстәрен. Мин студент вакыттан сәс кыркырга яраттым. Нафира Бабишеваны Өфө дәүләт сәнғәт институтының һуңғы курсында уҡыған сағында Өфө сәнғәт училищеһына уҡытырға саҡыралар. Үҙем дә дипломница. Диплом эшләйем үҙемә лә. Тегендә 4 дипломница. Шулай итеп, ауыр гына мәл булып алды ул. Ише килдем дә миңә әйтәләр,
Банаха не профнепригодный, банаха так себя, метем, ну как, олай булмай бит инде. Шо эшләп карахам, һәйбәт кенә балалар. Шунда 23 ел укыттым. Шунан тора бара, не инде, капеллага, Тагир Сергеевич капеллага сакыртып алды. Үзе һеҙҙе ҡоҙаланы. Үзе мине ҡоҙаланы, шунан... Һеҙҙең уҡытыусығыҙ түгел үҙе. Түгел. Әммә ләкин һеҙҙә үҙенең алмасыһын күргән. Шулай ни өсөн дигәндә, мин уның дәрестәренә кереп ултыра торғайным. Минең үҙемдең педагогым да бик һәйбәт булды, Эльвира Хәйретдинова Гайфуллина, мең рәхмәтлемен уға. Тагир Сергеевич мужчина бит инде. Оның темперамент икенсе, минеке күберәк. Келдім дә, мине бер айда эшләмәдем, мине тотып торып ебәрделәр Төменгә капелла менән. 2 отделение концерт бирергә. Мана мин әле килгән меңгенә. Шунан юлда барганда теге белмәгән партитураларны ятлап барам, ниде, автобуста. Это надо было видеть инде. Менә шо ятлап барам. Шо итеп барып, концерт куйдык, бик һәйбәт булды. Молодцы дип мактап, кул сабып, одаттылар, яратып калдылар, сагырып калдылар. Һеҙ Хоровой капелла менән Шәһзадә Бабишка һәйкәл асылганда, Ҡыйғаҙ ауылында ҡайтып, концерт биреп килдек. Тау башына ҙур автобус төшөп килә, бөтә халык, ауыл уртаһында, күл буйында йылған халык, бөтәһе лә боролоп, тау башына ҡарап торалар. Был автобус нисек төшөп етәр икән дип, тау башынан. Элек юл ундай түгел ине бит инде. Беҙҙе төшөп еткәнсе күҙәтеп төшөрөп, ана шул һәйкәл асылганда. Шуна ҙур концерт биреп киттек, ауыл халкын аптыратып, шаҡ-ҡатырып. 2007 йылда Нәфира Ихсанованы Мират ансамбленең художество етәксеһе вазифаһына эшкә саҡыралар. Шунан бардым да, Степанов бит инде, Валерий Геннадьевич, метәм, только вы мне покажите все танцы, метәм, Валерий Геннадьевич, чтоб я имела представление, метәм, ҡайҙа йыр тығырға, ҡайҙа нәмәкәй. Рукодельница, шунан ушатыра, менә ошо ниҙәрен миңә күрһәтте. Мен әйтәм, менә шундай йырлар, куплеттар ҡушарга кәрәк, мында вокализ эшләргә кәрәк. Мен әйтәм, шулай итеп һөйләшеп ултырып, шунан керһәң, давай начинайте бит инде был. Мен шул йырҙарҙың һүҙләрен әйтеп, хорға яҙып, шунан Эльвира Хәйретдинова биреп, улар йырлатып, менә шулай итеп. Ҡалған уже Йыуаса, развечерлар, ниләр, улар уже бергә эшләнеп, уже Валерий Геннадьевич менән бергә килеп. Әлеге баяға йырларын, ниләрен мин табып килтердем инде. Етмәгәндәрен үҙем яҙып, һүҙен яҙып, көйөн яҙып, етмәгән йырларына үҙем мәтәштереп, ослап сығарып, манамын дигән композиция килеп сыҡты. Бына Илкәйем бейеүен һалғанда композиция. Бонапарт көйөнөң бит һүҙе юҡ. Бонапарт көйө юҡ бит, һүҙе юҡ. Яңырай беҙҙең бейеүҙә. Шул тиклем кульминационный не. Һуң мен әйтәм, мында бит һүҙ кәрәк, мен әйтәм, һүҙ кәрәк. Үҙем сәсен итеп ҡыҫтырып ебәрҙем һүҙ Бонапартты. Башҡорттарҙы күреп ҡалғас, дошмандар дер ҡалтырай. Бонапарты ҡасып бара, үксәләре ялтырай тип. Мынам дигән кульминация килеп сыҡты шунда. Йыуасада куплеттар үҙемдеке менә. Йыуаса бейеүендә, туй күренешендә менә, күбеһе үҙемдеке.
Капеллада әҙерәй берҙе йырлатаһың, бында үҙең әҙерләргә кәрәк, әлбиттә, ҡатмарлыраҡ. Ну, ҡыҙығыраҡ та инде. Элекке һеҙҙең ижади эшмәкәрлегегеҙ мираҫта эшләү өсөн әҙерлек юлы булған түгелме? Шулай булғандыр да. Сөнки һәр бер ерҙә әҙмәҙ генә нәмәлер алып өйрәнәһең, бөтәһендә бер туплау йүнәлеше килеп сыға бит менә мираҫ. Йыр тиһәң, йыр, бейеү тиһәң, бейеү, бөтәһендә мин күрәм бит, беләм. Хор капеллаһынан һеҙгә эйәреп килеүсе йырсылар бар бит әле. Миңә ышанып килеүселәр бик күп мираҫта. Һәр ваҡыт ихтирам менән апай тип дәшәләр. Миңә улар бөтәһе лә бала менә. Мен бала тип һөйләйем, артиста димәйем ҡай ваҡытта инде. Мен бала шулай тип әйткәс, минең күңелемә хуш. Һеҙҙең эйәрсендәрегеҙ бар. Улар һеҙгә апай тип әйтәләр, апай тип өндәшәләр. Был бәхеттер. Һеҙгә иң изге теләктәр. Рәхмәт.